Ара дашчу хан чохь суннатехь цхьа иштта олуш деана дешнаш дуй вайн цхьа? Ду, Тирмизи чу далийна бух болуш хьадис ду, дуккха Ӏеламнаха бух болуш ду аьлла. ذهب الظمأ وابتلت العروق وثبت الأجر إن شاء الله. Хьагал дӀаела, пхенаш тӀаддела, ял а хилла-кх Делан пурбанца аьлла. Иза доӀа дар бух болуш деана ду. Кхин цхьацца хьадисаш даьхкина, уьш дукхах болу Ӏеламнаха уьш бух болуш дац олу. ДоӀа дац деш долу. Иза Ӏеламнаха марха даьстинчул тӀаьхьа ала деза олуш хезна суна. ХӀунда аьлча цхьацца болчара марха дастале олу бах иза, но цунна марха даьстинчул тӀаьхьа ала дезаш хилар бахьана муха дийцира цо? ذهب الظمأ ма бахахь, хьагал дӀаели, وابتلت العروق, ай, пхенаш а тӀе, то есть хьагал дӀа ма ца яьлли, хьан бахахь, марха дастале аьлча. Цундела ахьа марха даьстинчул тӀаьхьа аьлча гӀолехь ду бах иза. Муха делахь, марха дастале дина доӀан жоп луш ду аьлла, Ӏеламнаха сецна ду. Марха долчун вуй, цунна дастале цо дина доӀа. И доӀа цигахь дацахь, муьлхха доӀа дан йиш йолуш ву хьо цигахь. Да, пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьадисангахь деана ма дай, кхаа стагана доӀа юхатухуш дац. الإمام العادل, бакъо еш, нийсо лелош волу имам вари, цо дина доӀа, тӀаккха الصائم вари, марха кхобуш верг. Цо дина доӀа, юха шена зулам дина волу доӀа вари, стаг вари, цо дина доӀа Аллахо юхатухуш дац, жоп луш ду аьлла. اتقوا دعوة المظلوم, шена зулам кхечара дина волу стеган доӀах ларлолаш, فإنه ليس بينها وبين الله حجاب. Аллахьан цунна юкъахь пардо дац шуна. Цундела нахана зуламаш дар ларлар деза вай. Зулам деш болу нахана йисте дахар а ларлар деза вай. ولا تركنوا إلى الذين ظلموا, бах Аллахь. Шу йисте дӀа ма таӀалаш, зуламхой буй, царна уьш болчу а хӀун хир ду? فتمسكم النار. ЦӀе хьакхалур ю шух. Аллахь Ӏалашдойла зуламах. الظلم ظلمات يوم القيامة, олу Ӏеламнаха. Дуьнен чохь дина зуламаш дуй, къематан боданаш хила хьуна бале дойр долуш ду уьш, Аллахь Ӏалашдойла.